Saya nyembah dari sana, kenapa sampean datang dari kelod? Yén sampean cai ki. Wae. Wae. Raden Mas Batulé pang uli belah batu. Matakon kaki dadi raja sing dadi menawi. Napi mawinan? Mapan sing dadi nyulubang tali sampi. Oi, kadén nak sing kéné tengah. Ya. Wah. Aduh, pakai lepet di alun-alun. Artiné? Aduh, lepet ayun-ayun. Kalau iya udah cicing ini. Nang takonang, nang bagia malu maan jaminan BPJS apa sing nih? Kuluk apa seliwer? Mana, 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 mana? Raja kehabis cicing ini, Bro. Ah, siapa nama? Jul. Ya. Ajum pemedalan gelahi. Ajum, ajum, jangan ajum. Cing, cing. Oh, lewat, pusat. Ajum. Sedanin, sedanin. Ganti pakai. Iya. Ngomong sedan kan sing bisa. Sedan lah, sedanan. Sedan, sedan. Sangsot ya. Sedanin. Sedanin. Ring di jorang tiang saya. Jo ciman ngalih perbawan gelah di didi. Ngomong tadi. Di jorang saya niki. Diberikit. Diberikit. Iya, ngerah di tiang berikit. Hei. Balik. Nih, tuh. Apa nggih batuk ci sing ada Sing atian ci nangkeleng kaki nangkeleng nih cicek larak lelek. Ketek coba saya cari ngapa teh. Dulu tuh. Cicak. Itu nangkeleng. Ya, cicak. Bangkit dong, maruk kamu. Inggih. Sing cara cau kita cai. Aja, es. Men, langsung isi mic di keker. Mati. Ayo, coba diberi dikit. Pon mas. Umah satu teka apa-apa naik. Dikenyam kena cara bayu kawé. Ayo, pepacuan lawan sira. Rakriana Patih Taskara Maguna. Iya, Pak. Ada. Ini Calonarang Taskara Maguna. Wah. Rarung. Ada, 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 ada. Wéh, wéh. Prémon. Calonarang ibi. Adi cang sing ada, yo. Sing, sing. Pengen jujur aja sing kamu. Ya boleh, nyén kadén cai wakil ya. Nyén kadén nih, nyén kadén awang nih, Pak Raden nih, Pak Raden. Ini Pak Raden. Patih Semes. Kaki ngelapan apa? Dini di Baturiti. Gaya kan kuwi misi kocok maro ngelabung kok otok otok otok. Gaya. Oi, né madan di kekeran Baturiti. Di kekeran ijo ya sing yang penting jangan dadi raja. Raja di raja, ratu ratu. Iya. Nah, gaya kan maro dadi raja. Béh, ini ae ngagem mangkap ya raja. Ya kadé dia ajak main. Nyén. Kaki numpang nih. Wah, raja apa numpang? Gigi aja tinggal di kekeran aja. Yang barang sih nah. Héi. Motor yang bedah, Bu. Gaya mara payas raja akang kan. Sajang kawarasan. Kaki. Ya. Némér, némér, lihat lah. Yang pajang-pajang, yang kene jika-jika dadong-dadong ini. Eh, gaya. Oi. Dadi raja, disayang penyah LPD nak bana jaya. Yang bener. 12 juta lah utang, eh. Puh. Saja. Ajiang linggih lah. Lek nanti kori. Korden ini. Jajan mampang-mampang raja. Wong LPD anake. Bebubah. Adi bank. Bank apa? Bangkrut. Jadi gua ada cuma cokot. Eh, ya, sekarang Bu. Dibilang sebilang sangkep Désa Pakraman, pengarah ke sinom né. Engkén? Terus banjar jero désa adat sareng sami jenjang LPD sangkep. Bener. Ngapa tiing sekekatih kramoé? Udah apa tiing? LPD nyerénéng. Udong ning ranang. Dini jangan keneng dadi raja misi dengkak-dengki. Bang maciri doto satu angel. Niliwat beliwat bebayar gelah cicil itu. Oh, sing ngaku ya. Oh, saja berarti. Saja tuh. Cai milu ajak ci. Sekenang ci bé Radén ci cai rahayu raja ya. Cai milu raja penting kan. Nyén coba di mapamit. Ke sana balik sana ini. Udah mulai. Nggih. Well, dia. Wah, terus pun boleh pasti. Gue kenapa? Yang bagus sing cicing itu bocah cai. Yang enak. Si pas petakan, petaro kayak jelas tak cibuk. Macam-macam bagusan cicing itu bengkok saksok. Wah, marah asu. Wah, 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 wah. Waduh, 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 waduh. Apa orang? Dan sing alih bicara ngarang inguh kan. Keberai ngundang dia. Apa dari ini? Kekeran. Kekeran. Kekeran, kekeran. Oke, dua. Wah, jangan aja. Lanjut. Pesangut. Wah. Gantian aja sangut. Wah. Sangut. Jadi ada lemah bagus di keker ke bocah. Kanggo kita nih ngomong setiap kali kadang dari pulau gitu. Sing ngerti. Bagus. Ya kemudian ya ubah manis tekon ya tetap bagus raja. Numites pasai ya tetap dadi raja. Ya tetap dadi gesek. Bagus aja tapi ulu-ulu ke mitrane. Ada gitu. Nilai bes LPT itu telung menang juta kayak. Nyamang itu. Cibo, eh. Eh, cibo. Tuh, Bo. Telah bersumpah tidak akan selingkuh di depan istri, ponakan ya, Kak. Weh, tidak akan selingkuh. Tidak akan selingkuh di depan istri. Di depan istri. Oh. Biasa. Wah, bagus. Bagus. Wah, nawang Gus Mitra. Weruh tira wapan kita makan sing tadi deh. Ada aja nang ngorta patih cang jegeran. Jangan inggung aja, Ci. Apa Pak niki nak pil kuning kiri telah, sangkal pesu kumat-kumat. Dan yang pil parah, cacak nih komen boreh nih, ampun inung. Wah, ya, ya, sama kado. Wapan. Wah, iya, tukang gendut, eh. Polosnya kenyal. Ada apa? Murah nih jadi nih. Aku ke PKB. Udah latihan deh jadi nih. Gini. Wah, ini apa sih? Ini ya tuning sama kano. Enak pada kawingkingan, enak pada kawingkingan. Kawingkingan, kawingkingan, kawingkingan. Ayo, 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 ayo. Hei. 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 Wah, pakai ini, Aduh. Wéh, mabating kan jalan lagi apa nih? Mabating. Mabating geger. Mai kata punya mai. Ah, Pak Raja mabating nyelot celana niki. Kemudian kantongnya malah kuri. Makin segan kan. Iya, iya. Bener, Malpal, kapan kena, kena. Kena, tadi kena, Malpal, ya, ini. Wih. Sing tekan nih. Wayang liak madi mana nih? Pelok gitu. Kayang liak man urusan celana nya nah. Mani tuli-tuli nah. Mana sakit lah tuh lah tuli. Apa kakak ibu nih? Ibu dari raja apa nih? Bener nih kita. Oh. Bener raja mah celana mau bading gede. Bener uli tuni keledetan jekapat pal-pal raja. Wah, iya, aku ini. Ijo kada nih. Apa piaan? Uli lakon. Jauh-jauh ke raja kan, cai. Iya. Jangan apa maki? Monati Rangga. Weh, ini aja nih ini. Tadi si Ale. Sing ale. Hancur. Sing ale ibi. Aduh. Cang sing masih. Cekonyang sing ale nih. Cang kan. Nyén cang. Mau aja adem cai. Loh. Raju. Oh. Wah. Ya. Tuh menek-menek. Apa alih ci tu? Oh, tinggo, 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 tinggo. Sing segitu kok ini. Misi sing pate bila beliak gede nih. Oke. Ini lo, kote saja nih. Ya Cina nu anjing si batis raja nih. Pasti setuju yo. Ibi sing lucu jadi biyen jangan kan. Oh, kami dah beli patung. Ya. Wah, tinggo, wah, tinggo, tinggo. Ati tu kena tinggo, tinggo. Ganti kok bahasa. Ah, di kene, ah, di kene. Itu, itu. Jangan kenyang. Pati apa mesti adik kene, adik itu? Wah! Wah, banjir, kita berpadu, lu paksa dengan kerap sama. Lampas, ini perayu, oyong, oyong. Tadi parah kan, sing tadi gitu, apa orang aja, harus gitu, setino kenyel. Nyokot. Ini kalau Ada, ada, ada. Bang, saya nyejak mangku, Bu. Terus nyejak mangku atau cik? Dua mangku, dua mangku. Cang mangku. Nyengku, cik. Mangku? Ih, sorry, ku. Sorry. Wah, mangku payul. Kalau dek-dek lemari. Tuan. Kendal cari. Ih, orang yang masih Ayo, kuang ae, Pang. Anjing itu. Cek suwun. Cara kok kenyal itu sebenarnya nih. Awak kami mulai. Awak sing mara dadian, gelem ning gelem. Wah, ini patih, ini tuh dari patih. Payu kawe. Ada penanti tadi nih. Nih, cek perangkatan. Tukang klentuk nambah bensin. Tumbén jani cang teko raja. Ana ané marikanang wana cala. Wah. Sira kaping beda. Hei, iki ora. Deleng-deleng pamikiran sira. Werkudara. Inggih. Werkudara di mana? Sugriwa, saudara. Sugriwa. Werkudara. Kebojo. Kebojo. Sugriwa. Apa kenal bojo, masa bojo pernah? Oh, bos bojo, bos bojo. Bojo krek, tuh. Krek, bojo, eh. Onyang bojog seger. Ada yang benang bojog kering. Ya, bojog kering masih bojog. Oh, aja baik lagi. Walu naké kira-kira. Eh, walu naké kira-kira. Lakon dosa kerapati. Itu benar ini Bandung, kan? Gedé nang dosa nih. Apa keris mangkin? Wah, menanti liak modang gitu. Tembak deh, jangan tembak. Anjing, kamu, kamu. Saksana. Betawang kalau mesiap, jadi jeneng lengis beceleng di keris segede naik. Iki mengarang pustaka Ki Tadah Bang. Ki Tadah Bang. Tadah. Tadah. Apa? Bang. Barang. Ki Tadah Bang. Keris apa barang? Aratan adane kok. Pariwanda tetanus ini. Halo. Halo. Apa alih kamu? Weh, walu raken dirang bocah out. Bo ibi boarding pass. Ibi. Bo boarding pass. Bilang senap, bilang senap. Nah, artinya ben 6 bulan kan alih, ya, ya. Oh, iya, hidup, oh, iya, mati, sing, ya, mai, ben. Tuh, nah, latihan, maro, tuh, latihan. Oh, latihan. Akeh kan ngene, semeton sareng sami ring kekeran, ben 6 bulan. Yen wenten calonarang, ben 6 bulan, nah, nika contoh pandunge. Nika contoh ning sekadi wau, yen wenten calonarang, Ibu Doh ne sanore. Wah, Ibu Doh. Tak coba sangat iban, tak coba sangat iban. Tuh contoh calon. Oh, anu geni anglayang menadi balon 14 ini. Bang Boyun nih, cengkraman cerita berarti. Ada unduk geni 14 in. Gelah bingung dini, Paman. Bingung kengkena celapang malu kuda sing jadi gitu. Masuk kantong. Ini muatan keris yo. Sio ada keris sing ngidang lawan. Chris John. Ke penyanyi itu. Petinju, petinju. Penyanyi. Masa patih nyoget? Sesep dia nyonyon yuk. Jak sedot. Bareng ngempur-ngempur nabi. Aja itu. Lah, nak nguruang. Lah, stres apa? Jadi kenapa sida ketemu Ayang Yadi, gelah kena gempar itu di Bandung. Gempar apa? Jadi pas sida ketemu pula. Eh, di ora. Dong oleh ibu ni berarti yang ngajak di berjalan. Bos di dhuwur, Dewa nyemak di dhuwur. Né betén nyemak. Sepalan. Nih, ya, nih. Sudah keplong kompor, bungut mangku, bungut mangku. Bungut Subagio. Di kaki itu brengsek. Tapi tuni, sebagai paling alihnya lagu. Yo, sama mangkin judul prémon niki. Apa judulnya jadi ini? Coba manik angkeran. Rikalané ketunjel nih, rika rikala soalnya. Nih, saya kaki tangan ulin tuni sama nepoang. Itu lagu itu. Jak cara majak bungut kurang kapul. Eh, cang ini sahabat saya, weh. Sahabat saya. Weh, makanya saya dulu berikan hormat kepada Prabowo. Hormat, hormat. Weh. Lima, dia siapa tuh? Tapi ada judul para kendang. Eh, halo, ya. Halo, sama so. Ayo, ada siapa yang sing ade ini? Udah gitu. Nah, yang lah, mik gede-gede, mik cap, lek jadi. Ada misi ngurus ini, hormat kepada Prabowo, hormat. Kaki ini kampung kaki hormat. Aduh. Baik, main alih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Loh, kamu mau kenyang, kamu kenyang. Oh, oh. Nih contoh penasaran keplokan kompor. Penemuan alisan. Aduh, setewel sing anu. Ijo ya, Mas, dino kene setewel sing anu. Nang lap, nang lap. Nang lap. Nih, Bapak Dan, ke Selebun di Bedugul. Maksudnya? Bang Kuang. Oh, Bang Kuang. Nih, cek kadang. Aduh. Saru. Aduh, ampun panggih rai mangkin punapi. Punapi. Rai dewa. Kan rai niki, rai niki, rau. Kalau rau. Bilang balik, ah? Adi, nyogét ini. Nyogét, iya, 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 mantri orang nyogét. Mantri japatnya kalau orang nyogét. Nah, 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 kamu lagi. Satu. I Dewa masih loh pendidikan. Beli muani. Berusaha lah ada berenang. Sampun nang kénten, sampun nang kénten suwé nénten kecunduk. Napi unteng tel pabebaosané teng kénten. Sampun akéh malih bebaosan. Adi. Ini ageng murah bagus. Hari mengelo, hari mengelo. Enggak, ini. Gamal. Beli mengelo, mengelo. Enggak ada. Adi. Peci menunas nasi, san. Malah sing pergi nunas nasi, san. Coba yang lu. Wih, ini penyor, mani. Jalan jani beli menangke. Beli, beli bagus. Nah, sané mangkin duaning sampun panumaya, panten kesuwen, ngiring sané mangkin. Nah, beli majanda. Yén dados tunas titiang duaning sampun panumaya, wusan punika dumun majanda. Apa ya beli pemoto? Udah tutup bunyi suling ya, demannya begini. Adi Ayu. Ini baru ya. Adi Ayu. Beli sing liu ngraos, sing adi. Ada beli uyut itu ni liu ngraos. Apa kenyal? Apa kenyal? Konen kenyal. Men konen kenyal apa? Beli sangka lén ulat dan aku sing nutup jalan dewa. Beli kena gempa di belah batu. Jalan kon beli, dia kena gempa. Di belah batu. Gempa apa di belah batu? Beli melinggih di puri belah batu. Jadi pindah beli buat di Puri Raharja. Puri Raharja. Riantukan ulin tuni titiang sampun ngiring irai. Mumpung ini semua yang Ida Betara, lanang dia bareng-bareng. Nah, Pak Etan sampun. Menang dulu di Bagong. Ibu Agung. Wah, lah beli stres-stres gini. Sangka beli stres ini, wah, pang apa tawa ini kayak banyak ini, ini. Yo, Pak Kosi. Ibu Ami, oh. Iya kan? Oke, Ibu Ami, oh. Ini wé kan demen masih ngenang-ngenang mi. Ya, yang kalau ada demen sing mi, yang tiang sing demen sing mi. Adi kata, beli kado sing mang mi PKK kon mi beli. Ibu Agung menang, Ibu Agung. Ini Ibu Agung beli tuh. Inggih, puniki pamargi mangkin. Hah? Riantukan suwé sampun titiang ngiring-ngiring iraka, mangkin titiang jagi. Ini saya ngerti, kalau kene bahasa kaki suba layah. Dah milah, boy, angin nang auhang, boy. Kan, Bling, yang itu nangkil malu kan ini sesuatu. Nah, patut. Be patut. Pak D, apa? Pasti patut. Ya, ning keto, jalan jadi beli dagang. Nah, ini kayaknya mesti gepak-gepak gitu. Adi, ngajeng. Ada. Ada sing nasi. Klungkung Semarapura, Kilangkung Sinampura. Nah. Naik Vespa ke Besakih. Apa nih? Yo. Sampai jumpa dan terima kasih. Terima kasih banyak. Banyak sekali. Apa nih? Kebilang bang nasinya. Layah basah. Nah, apa tuh? Kita Paman, taler. Paman. Kaki. Kaki gitu pasti paman kepluk kompor. Pamannya kada ada calon buah. Sepisanan nglungsur agung pangampura. Kepluk kompor. Taler titiang semeton sareng sami, utamanyane semeton YouTuber, tanggal ping kalih, dane Jero Mangku. Pastika sampun tontonane puniki nenten wenten tuntunan. Ini merasa prémon buduh. Riantuk menawi wenten iwang ring sajeroning pamargi pementasane puniki banget titiang lungsur agung pangampura. Riantukan pastika sampun cah-cauh, riantukan kawimudan titiang banget titiang lungsur agung pangampura. Pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.